imut lou toh ahile, tuni lah hi adap hi kei dingin apha lheh jengin, kipa umin kum 2026, tuni hi nikho isimnauva hi nikhat channa ahitan. Iti ilem uvam ti hi ikum thah lemnau New Year iman u hi. Ilem dan u i program mun khat a pangkhom hijongleu hen ikum thah lem dan u hi asunggil a hi Pathen mu a kibang lou maithei ahin. Pathen in eipeh u kum thah, kum 2026 hi iti iman uva ahile Pathen kipah diham, iti ilem uva ahile eipepa hi kipah diham ti hi. Kum 2026 hi iman diu ahitah le kum khat hi Pathen in idalhahsau kum 2025 hi imanchah dan u, iphat man dan u, ihinkho man dan u, chuteng le ni 365 hi itobanga ihin manchah uvam ti hi tujan ahin Pathen in nungvet le kum khat ihung galkai nau, kum khat sung ihin man u hi Pathen lungkimna a mangdoh hi houbung sunga hin mi ijat akium dem ti hi tujan a kaga gel kangaito chu ahin. Kum 2026 ma hin ibonchauva tujingkah hi maicham semlou insung um din katahsan pon. Maicham isem cheh diu ahin, itaona diu jong chu hetsa ahin, kum 2026 hi damthei kum, phatthei channa kum, lolhinna kum, Pathen phattheibohna tamtah ithum diu katahsan in, ahinla Pathen henga phatthei ithum jing lai uva hi Pathen in eidong diu hitale, kum lui kum 2025 nahin manna chu nungvet in, athah a kapehpa hi kum lui banga naman kit diham, ahilouleh lamdang jep a naman diham ti hi tujan a hi Pathen in eidong nom inte ti hi kalunga kagel it e. Kum thah imu uvin, ibonchauvin ikipah un, akipah lou koimacha umpon tin, ahinla kum thah jongle koitobang khat in lungthim thah a kum thah alem louleh, hiche kum thah jong chu ama dingin thah deh pon, chuteng le akilamdanna jong um deh pon te. Kum lui tobang banga chu ahinkho che thouthou ding ahin. Hijeh a chu kum thah Pathen in eipeh u hi nang le kei a dinga kum thah tahbeh ahi a, kum kilamdang, chuteng le lamdang tah khat ahi theina dinga hi Pathen in eipeh u hi. Sil le chen thupi tahtah ilem u jong thilpha ahi, Pathen kipah nante ahinla, hiche kum thah hi nang le kei dinga phattheibohna kum thah ahina dinga hi lungthim thah toh kum thah ilem diu hi Pathen in eidei nau khat ahin. Pakai Jesun ana seiyin, koiman pon thah lih le sop nem louvin pon lui a abeh ngai poi. Athah chu alui eh ding ahi. Lengpi tui chih chu koiman peng lui a akhum ngai poi. Lengpi tui athah achih lih leh chu peng lui a khum tale, alengpi tui jong sen tin apeng jong keh tante ati. Lengpi tui thah chu, lengpi tui thah chu peng thah in khum un, ti hi Pakai Jesun Matthew bung 9-na eina hil bang uva hi, kum thah hi, kum lui, ningkum laiya ilungthim, ilungput alui toh kum thah ilem uleh, pon thah lih le pon lui a kibeh bang bep ding ahin, lengpi tui thah lih le peng lui a kikhum a, apeng jong se a, chuteng le alengpi tui jong se tobang hi ding ahin, hijeh chun lungthim thah toh kum thah lem a, lungthim thah toh kum thah mang dingin Pathen in ibonchauvin phatthei eiboh uhen. Pathen in eipeh u ahin, nang le kei boltheina imacha apang pon. Tuni kiti hi, vannoi leiset a mihem jouse Pathen in kibanga phatthei aboh ni ahin. Khutdopa jong, vaichapa jong, mihaopa jong, milenpa jong, mineopa jong, achingpa jong, amolpa jong, tunia hi Pathen in kibanga eipeh u chu kum thah, phat thah kiti hi Pathen in kibanga eipeh u ahin, iman dan u kibang lou ahin, ilem dan u kibang lou ahin, kimkhat in ju le sa khamthei a alem in, nopsahna chi chom chom in alem in, ama ngaichat subulhitnan alem in ahi. Ningkum sanga ahinkho lui joh a kum thah mang jong um thei. Eimite khosem kithanom val in, mi khat in kho asem in ahile, akhomin asah got le, asah got jouse khomin aum pet in alung adong behseh in achainan new kholui asah. Khomin jong hi kidang tahtah um ahi. New kholui chu koimachan asah kha lou ahi. IT Road gam a khu nahet diuva pha khat chi pam itile, Kangpokpi a kona ilut le Tamei geiya IT Road na khoneo pen khu ipi khu ham itile Kholen ahi. Kholen khu khoneo pen ahi. Adang chengse khu in 50, 60, 100, 200 ti ngen ahin, Kholen vang koi le in 20 jong alhing jou pon. Tuinom khu a tui ahah jeh in nupi ho tui akichu uvin akinah lo ve akiti. Tolbung sah khu ahin, Tuinom ahin ahivanga, tui neng kha lou ahi. Hitabanga chu kum thah, amin chu kum thah. Sil le chen lui a jong ilem nom pouvin. Tunia von dinga ikikoi u chu Christmas a jong ivon lou u ahi. Mi kimkhat chu. Numei hon jong kum thah lemna dinga pon ve chu kum lui a na ve lou u ahi. Kum thah ni mong mong a ve dia na kikoi. Hitabanga chu sil le chen jong athah a ilem nom u ahin. Chuteng le kigotna chi chom chom inei uvin. Ahinla, chuteng le kum hung che ding, ilamkai ho, deacon board hon jong, ihou insung uvin, banner a kum thupi hin tahpeh kit un tin, ipi ahin tah diu ham kihe lou u. Dongsum a chairman pun, oi pu kai, kum khat hou insunga ka banner uva kithah sem kum katiu lou, hou in kai ding kakimu huh ve atin. Atahbeh hin, Pathen in kum thah lha thah eipeh u hi, Leimakhong khosung houbung mite a dinga hi, kikhelna, lhagao hinkho hijongle, tahsa lam hinkho hijongle, phatchomna a inei uva, kikhelna inei uva, lhagao lama jong khantouna inei diu hi, Pathen in hiche a dinga chu eipeh u ahin. Kum thah eipeh bang uva hi, hinkho thah khat toh, lungthim thah khat toh, hiche kum thah hi abul ipat diu hi, tujan a hi ikideisah u ahin, hiche chu tukum kum 2026 a dinga kahung dindohna masapen tah ahi jeh a chu athum akai dan a kahin sei hin tin, lenkhom in eingah kit tauvin, kei hi anukhah langa thusei dinga hi boi umtah khat kahin, evangelist ho hi thu chomcha isei ding le kile got ji ahitan, ikinona lama hi, keiho dinga hi chomcha thusei hi hah ahin. Nilhum lhuma hapta khat cheng thusei kahi jiuva hi, hijongle, hahbol la hung kibol ing kating. Achom thei penpen a kahin sei got ding ahi. I Bible chang u Gospel John bung 15, chang 1 a konin chang 6, chang 8 chan chu khatvei in sim phange keiman. Gospel John, Bible jong hi naicha khat a kavet lou le, kimat soh keiya kamu ji lou ahin. Mitbeh jong kapon kabeh nom lou ahi. Lekha sim da jong khalou thei lou ahi teng le bou kabeh ahin. Hin sim inge. Keima lengpi gui tahtah kahi. Kapa aleilhou ahi. Keiya um aba aga lou, lou chu aman apaidoh ji. Aga chengse chu aha aga chehna dingin amal ngim jin ahi. Ka thusei vanga chu nangho angim a nahi tauve. Kei a um jing un, kei jong nangho a um inge. Aba lengpi gui a aum lou le achang a aga thei lou banga chu, nangho jong kei a na um lou u le naga thei lou ding u ahi. Keima lengpi gui kahi, nangho aba nahiuve. Ama kei a um a, keima ama a ka um mi chu hagan aga ji. Ajeh chu kei louvin nanghon ima nabol thei pouve. Mi kei a um lou chu aba bangin paidoh in aum jin, chule agop jin, chule achomkhom un, mei sunga asep lut jiuvin ahile akavam ji tai. Nangho kei a na um uva, chule ka thu nangho a aum jing a ahile, nagot chan thum un kibolpeh ding nahiuve. Hiche a hin nangho haga naga u hin ka Pa choi-at in aum ji. Chule hitia chu nangho ka seijui nahi ding u ahi. Pathen in eiho jouse a dingin athu eimalsompeh u hen. Taona nei ute. He Pa, kum 2026, kum le lha, nikho le phat sim thei a nei koi uva, mi sang tamtah in Pathen lam lam jong hepha louvin, ju nom, sa nom le tahsa ngaichat suhbulhitnan kum thah lim jongle, keihon nahouin sunga nangma vahchoi puma, nangma thangvah puma, kum thah kalim thei uva, nathu a jong khat le khat kitilkhouto thei dinga, hitobang phat loupi neichan jeh un, kipa thu seiyin namin theng kathangvah e. Nalhacha, nathumun kahin lut. Imacha kahipoi, hetna jong kaneipoi. Neiman lou le ima kahilou kakihet. Lungset in neidinpin lang, tujan a namaicham hin bel jouse naseipeh nom, nahoupi nomna chu, nalhacha kam le lei hin mangchan lang, kasunggil a nangman lamdang tah in nahin tong dingin, Pakai Christa min theng pana katao uhi. Amen. Pakai Jesun, keima lengpi gui tahtah kahi, ati le. Ibola keima lengpi gui tahtah kahi, lengpi gui kahi atipon, lengpi gui tahtah kahi, atina hi ajeh uma tahtah kiti hi aman ahi. Lengpi gui kahi, tile ako achom ding ahin, lengpi gui tahbeh, lengpi gui tahtah kahi, atina ajeh khat um ahi. Pathen in lengpi gui anei in, hiche Pathen lengpi gui chu koi ana hi ham itile, Israel Pathen namlhen ho hi Pathen lengpi gui ana hiuvin. Bible ivet a ahile Isaiah bung 5-na chang 1 chang 2-na hin, tun keima kangailut pa henga, alengpi lei thudol in kangailutnan la sang e. Kangailut tahpan thinglhang lei phalai laiya lengpi lei khat anei e. Aman alhou ngimin, chua song ho alodoh in, lengpi gui phapen tah aphut in, alaitah a insang khat asan, asunga chun lengpi ga chilna khat jong asemin ahi. Chule aman hichun lengpi ga hin sepdoh tei inte tin anga jingin ahile, hichun gamlengpi ga ahin sepdoh tai, ati. Lengpi gui, lengpi lei neipa chun, alengpi lei alailung tah chun in khat asa in, lengpi chu aga tenga ahile, aga ho chilna dingin achilna asemin, lengpi ga lo kal anga lelin, chil kal anga lelin ahile, aga lo ding phat ahung lhin pet in, hiche lengpi chun gamlah lengpi ga ahung ga tai, ati. Hiche chu koi aseina ham itile, Israel te aseina ahi. Israel te Pathen namlhen ho hi Pathen in lengpigui toh ana tekah u. Bible i vet na ahile Psalm 80 na chang 8 na, Egypt gam a konin lengpi thing nahin pon, hikom a naphut lut in, namtin nadel jam in, hiche lengpi thing chu naphut jo tai. Athing phuna dingin tolna lai botbot in, ajung thutah in alut in, gam leiset alo soh tai. Thinglim chun molsang jouse ale soh tan, kedal sang tahtah ho jong abah hon akhu nal soh tai. Abah jouse twikhanglen geiyin ajam lut tauvin, ajung ho jong vadung geiyin akikho lhapeh tauve. Ibola thingphung tho naphet lhah a, ajot pa atoh phachan in aga akilo lo jing hitam? Egypt a konin lengpi thing khat nahin pon, hikomin naphut in, namtin nadel jam e ati chu, kum 430 Israel te Egypt gam a asoh tan sung uva hin, gamtep gam Pathen in Abraham ana pehna gamtep gam a chun, Gentile, chidang namdang nam sagi in hiche gam chu ana lo tauvin, khopi ana sem un, agam ga aneuvin ahi. Ahinla Pathen in alengpi thing khat chu Egypt gam a konin ahin pon, hiche gamthip a chun aphut in, chitin namtin, Gentile, chidang namdang ho chu adel jam in, hiche gam a chun lengpi lei abol e, ati. Ajung thuh tahtah in alut in, leiset asoh in, athinglim a chun molsang jouse ale soh in, kedal sang tahtah ho abah hon akhu nal soh in, abah jouse thing twikhanglen geiyin ajam lut tauvin, chuteng le ajung ho jong vadung geiyin akikho lhapeh tauve. Ajot pha atoh phachan in aga akilo lo jing tauve, ati hi Israel aseina ahi. Israel te hi Pathen lengpi ahiuvin, lengpi gui ahiuvin. Pathen a dinga ga diu, ajeh chu amaho hi Pathen in hiche vannoi leiset a hi athu gou chinga apansah u ahin. Pathen chu koi ham? Hingjing Pathen chu vannoi chidang namdang ten amudoh uva ahetdoh nadiuva hi Pathen loupina phong dinga Pathen in Israel hi anganse ahi. Agao chu chidang namdang ten ajot phachan in akilo a aneh diu, Pathen a dinga ga tamtah aso diu chu Pathen in adoi le atup chu ahi. Ahinla i Bible chang simnauvin, hiche lengpi lei neipa chun aga lo ding kinem a um laiyin, gamlah lengpi ahung ga tai. Neh theilou ga ahin sepdoh tai, ati le. Pathen in akinepna bang u ahitapon. Chidang namdang ten amaho a kona Pathen loupina amu diu pa chu, chidang namdang ten Pathen loupina mu talouvin, amaho joh in Gentile te pathen, Baal pathen akithoina asem un. Manasseh lamkainan Moloch pathen ahouvun, achateu ahingsan a meikong a lehlut un. Manasseh lengpan jong achapa kithoina in aneiyin athat in meikong a ahal in. Hitichun Israel nam sunga achateu a kithoina asem un. Achateu pen gin kah gin ajah louna diuvin, khong le dah akhen uvin. Hitichun Gehenna mun a chun melsetah in Pathen ahouvun ahi. Chidang namdang ten amaho a kona hingjing Pathen amu tah sangin, amaho joh in namdang te lim semthu pathen ahouvun, Baal pathen, haona pathen ahouvun, Moloch pathen ahouvun. Hitichun lim semthu anga akun tauvin ahile, avahmang tauvin ahile, lengpi chu Pathen a dinga ga talouvin, gamlah lengpi ati chu Pathen a dinga phachom lou lengpi lei chu ahitauvin ahi. Pakai Jesu Christa amatah leiset a hungin jong, a Messiah u atahsan pouvin, khopi kulpi pam lamin anotdoh kit tauve. Hijeh a chu Gospel John bung 15 na hi Pakai Jesu Christa amatah in, Keima hi lengpigui atahtah pa chu kahi. Kei hi kahi lengpigui tahtah chu. Kei a hin umun, chutile naga diu ahi. Keima a umlou mi chu aga thei poi. Aga lou ho chu paidoh in aum jin, meiya akileh lunin akihalvam ji tai, ati. Tujan a hin Gospel John bung 15 na hin thucheng thum akou in, hiche chu ipi ham itile, keiya umun ati ahile, number 1 a chu lengpigui Christa toh kijop ding adeina ahi. Christian dihtah ihi ding le Pathen hou dihtah ihi ding le Pathen hou dihtah sunga ilut dinga ahile, Pathen hou dihtah hi Christian hinkhoa chonphatna a kipan lou ahi. Thilpeh a kipan lou ahi. Houin kai a kipan lou ahi. Pathen het Christian dihtah hina dinga hin ipi a kipan dem itile, lengpigui tahtah Christa toh kijopna a kipan ding ahi. Pathen toh kijopna dihtah nei, Pathen chanu, Pathen chapa Christian dihtah ihi ding hi Pathen in adei. Tujan phat na hin Pathen in Jesu Christa amatah in keima lengpigui kahi. Keiya hin umun ati tenga ahile, lengpigui, apa lengpigui toh kijop lou le, achanga ahing thei poi, aga thei poi ati banga hi. Christa toh kijopna louvin, huhhingna um thei pon. Christa toh kijopna louvin, Pathen cha um thei pon. Christa toh kijopna louvin, lhagao mi um thei pon. Tunia hi lhagao mi khat hi ding hen lang, thilpha bol ding hen lang, chuteng le Pathen mi khat hi ding hijongle, amasapen tah a chu Pathen in adei chu ipi ham itile, keima a hi na um ding, lengpigui kei toh na kijop masat pen ding hi poimo ahi ti hi bung 15 chang 1na hi Pakai Jesu Christan amatah toh ikijop diu hi adeisah ahi. Christa amatah toh ikijop teng ule, Pathen in akijop maimai ihi diu jong adei pon, Pathen in eijop mat nom u hi ngailutna a eijop mat nom u ahi. Hosea bung 11 chang 4na, lungsetna khaogui le voujang natna khaovin, keiman amaho hi kalamkai e, ati. Hahsatna gentheina kichatnan eilhun khum teng ule, hitobang dinmuna eihuhhing ding ule, eipanpi ding uva, kimansah a eingah jing u ati. Lungsetna le, chuteng le voujang natna khaogui in, keiman amaho kalamkai e ati banga hi. Tunia hi Pathen in ngailutna khaogui a hi ama toh eijop mat nom u. Lekhabu khat kasimna hin S.L. Bastian kitipa lekhasut ahi. Hichepa hin maimom chungchang thu asutna hin gil kasah tah khat kamudoh. Maimom hin apan akai in, alailunga khu anou anei khu. Api khun apan akaina aning langa khu aum jongle, ganhing ham, ahilouleh mi ham, ahilouleh gancha ham khat in, amompan khu ahin suhling tenga ahile, alaiya anou khu akicha thei mama jiuve ati. Hitobanga anoute kicha tah a um teng uva ahile, api khun aning langa um jongle, anoute kichatna khu ahen. Mom khao khat na khun anoute toh kijopna anei in, hiche api khun anou khu alailunga um jong khu aning langa khu hetman louva gangchel a ama kom langa kainai theina mompan neo khat a kijopna asem e, ati le. Mompi in anoute amompan a phatecha kijopna asem banga hi, tunia hi Pathen in nang le kei jong hi ngailutna a igenthei teng jongle, inu, ipa, i u, i nao, i loi le i gol in ahet masanga igentheina ana he masa Pathen. I lungkham teng jongle ahe masapen Pathen. Panpi ngai teng jongle eipanpi masapen Pathen. Panpi ngai a i tao teng jongle i taona ja masapen Pathen. I kinaipi pen le i hina hethem masapen hi i Pathen ahin. Hiche Pathen hin ngailutna khonte, ngailutna gilpen, ngailutna sangpen ahi, i bonchauva hi ama toh eikijop matsah nom ahi ti hi tujan a hin point khatnan kasei nom e. Keiya um un ati teng le kei toh kijop in ti ahi. Tujan phat a hin houbung mi nu le pa te ho, Pathen toh kijop ma, Pathen a um kiti hi thahatna bulpi ahi. Tunin hoi insung vahsen in nungah gollhang hon decoration eibolpeh un, asana vah um in, chuteng le aphelap lam um in, vahsen a kikhop theinau hi, hilanga i light khau u abul hi kichep tan le abona thi ding ahitai. Wire tamtah hi ibola vah thei ham iti le, hilanga light hattah khat toh aki connect ji. Light khau tamtah chu power house toh hung ki connect teng ahile, hiche light chun i toh lel lel u eitohpeh uva, thi bang eihon itham khat a tan ding hile sottah lut ding, ahivanga light a i tan teng phat chomcha khat lut ahin, i jo lou ding aman eijopeh, nikho tamtah i suhmang ding phat chomcha khat sunga i toh theinau chu, hiche light gui chu power house toh kisuhto jeh a thanei ahi banga hi. Tunia hi Pathen hatchungnung i Pathen u toh kijopna dihtah i nei teng uva ahile, Pathen toh kijop kiti hi mihem a dinga thahatna, i thahatnau bulpi ahi. Hia chu mitheng Paul in ipi asei ham? Paul in, eihatsahpa Christa vanga ijakai kabol thei ji ahi, ati. Kasei theina hihen lang, kahetna hihen lang, kapilna hihen lang, kachihna hijongle, eihatsahpa Christa vang ahi ti Paul in asumil peh e. Tunia jong hi Pathen toh kijopna dihtah i nei uva ahile, hiche Pathen toh i kijopna ma kona chu nang le kei in i jo lou ding tamtah i jo ding ahi. Hichun i gam uva khamthei camp, adehset a addict camp i che teng le, camp pul chu mi 100 ahile, 100 a 100 aboinau a case u kibang khat aum in ahi. Ju don pa jong, number 4 kikap pa jong, brown sugar kikap pa jong, chuteng le adang dang khamthei jat chom chom bol ho jong, ka kihoupin, ka toupin. Abonchauva aboinau kibang khat aum in ahi. Hiche chu ipi ham iti le, Oja pu, khamthei bol anom poi ti jong ka hetai. Ka kisutpeh tah jongle nom lou ahi. Jinga dingin ka lung akham in, jing teng koi thil ka gu kit ham. Tunia dinga nana ka kimu ahin, jinga ding khu ka nu pon ve ka joh dia, keiho thil ka gu dia, koi thil ka gu diam. Ka kisutpeh tah jongle jinga din ka lung akham in, khamthei bol kiti hi alungthim cholnga kha lou ahi ti hi ka experience u ahitai. Ka he mama ve. Ka kisem pha nom tauve, khamthei ka dalha nom tauve. Ahinla Oja pu, ka boinau len pen chu ipi ham iti le, camp sunga hi ga kisem phat ding chu ka lung u aum e, si jong ka kisih uve. Ahin camp hung kichai le, ka khamthei u hi ka ngol jou tahtah na diuvem ti hi ka boinau ahi. Camp hung kichai hen lang hile, ka natohna mun ka jot diu, ka duty mun ka che diu, aneh adon ka loi le ka gol toh ka lhat khom kit teng ule, ka neh ka don hi ka dalhah jou diu hinam, ka jo diu hinam ti chu ka boinau ahi. Abonchauva aboinau kibang chu ka jou na dem. Ahinla ken amaho henga ka seipeh ji chu ipi ham iti le, jou pon nate. Na jo lou jeh a khamthei soh a kum hijat tang na hitai, jou pon nate. Chonset hi i lel jeh uva chonset soh a i tan u ahi. Khaini ka ngol thei poi nati le na jo lou ahi. Beri ka ngol thei poi nati le na jo lou ahi. Talap sikhal ka ngol thei poi nati le na jo lou jeh a na ngol thei lou hinte. Na jo lou jeh a masu a na tan a, na neh lou le um thei lou. Na mom lou le um thei lou a, hinkho na man chu aman na jo. Jo dih pon nati. Ahinla tunia hi, mi khat in akholjinna a gari kang akeh tai. Akhel lou le aban jom thei talou ding ahi. Ahile agari chu ama hatnan dom go tale, koiham gari dom jou ding thanei a, koimacha kium ponte. Ahinla agari kang chu akehpa chu ikhel lou ahile, kholjin ban ajop thei talou ding a chu, agari chu dop teitei ngai ahitah jeh in, akithopi a um ngai e, koi toh kitho ding. Gari sem hon gari dom jou dinga asem u, jack toh kitho ngai ahi. Jack chu ahin man teng ahile, gari chu ahin dop sang teng le akang akhel a, akholjin ban ajop jou banga hi. Mihem thaneina gari kidom jou lou ahi. Amavang gari dom jou jack toh ipankhom teng, gari jangkhai tah a kidom a, akang akikhel jou banga hi. Nang le kei in mihem thahatna, ijo lou u chonsetna, khamtheina chi chom chom ho hi, ilel uvin, ijo pouvin ahi. Kasei nom chu ipi ham itile, najo lou jeh a sotang nahi. Amavang, ajou Christa lengpigui toh nakijop teng le, hiche Christa thahatna chu nangma sunga alut teng ahile, Christa thahatna ama power, hiche thanei vanga bou chu mihem in lhepna chonsetna gal ajo ahi, ti hi Pathen loupinan isei nom u ahi. Hijeh a chu tujan phat na hi, hinkho theng jahna ding hihen lang, Pathen lungdei a hinkho mandohna ding hihen lang, chuteng le mite vetjui thei a, kisuhtheng ding nati ahi jongle, nangma kihambol jongle chun najo lou ding ahin, Jesu Christa lengpigui ama toh nakijop tahtah a, ama a kona thahatna pa chu nasunga alut teng le, Christa thahatna a bou hi chonset ijo diu ahi, ti hi tujan a hi point nina a isei nom u ahi. Thumna a isei nom chu ipi ham itile, chang 5na a ithupi uva hung kitahlang chu, keima lengpigui kahi, nangho abah nahiuve. Ama keiya uma, keima ama a kaum mi chu lhagan agah ji, ati ahi. Pathen toh kijop kiti hi gasona dinga lampi hoi pen ahi. Ga tamtah so ding itile, lengpigui toh kijop, Christa toh kijop angaiyin, ama a chu um ngai ahi. Sopi u le naote ho, keiya um un, ati chu. Thil jouse hi Pathen in aumna ding mun khat toh asem pha chi. Pathen in athilsem, ama khut sunga um Pathen thilsem thum kikhen theilou um u. Itih laiya jong kikhen theilou Pathen thilsem thil thum aumin, khatna a chun time ahin, nina chun space ahin, thumna a chu matter. Phat ahin, chuteng le mun ahin, chuteng le thil. Hicheng thum hi kikhen theilou Pathen thilsem ahi. Khat aumna a khat jong um cheh ahiuvin, kikhen kang theilou ahiuve. Thil khat chu aumna le, hiche thil chu itih phat a um pan ham, chuteng le hoilai muna um ham ti hi kikhen theilou thil thum ahiuve ahi. Ahile thil jouse hi Pathen gon banga hi thil khat chu aumna le hoiya um dia Pathen in agon ham um ahi. Pathen gon banga chu aumlou teng boina peng ji ahi. Insung phutdoh pa Pathen ahin, insung jong hi Pathen agon tohsa ahin, Pathen gon banga chu insung chu akilamkai lou teng le insung boina kipan ahi. Houbung jong Pathen agonsa um ahin, insung jong Pathen agonsa um ahin, Pathen gon banga, Pathen in aumna ding mun agon muna chu aumlou teng le boina um ahi. Tun atekahna dingin ibonchauvin iluchang uvin sam inei cheh uve. numei pasal ti bonchan lu kihet dul u hite, koi hoi pen am? Mi hoi kihe lou ding ahi. Luchanga sam aum le, numei asam alhai a akiput le kilom um, akipheh le kilom um, achom le kilom um. Pasal jong chuti ma ahin, luchanga sam aum jeh a boina kihe lou ahi. Kinahna jong um lou ahi. Ahin samjang khat jeh a jong nupa kinah kahet. Akinahna hon chu samjang khat seh seh. Kivoh lo hon. Ipi jeh ham itile, sam in aumna kihet lou jeh. Mela a ana kivei deng dung, bu neh pehna. Mela a samjang ahung kivei deng dung teng a le koimacha kipah lou ahi. Koi ham mela a samjang kivei neh a aumna ding ahilou jeh a chu koimachan ipi ham kipah lou ahi. Alungtong ho didi chu ibola mela a hi sam nalha ham? Koiman alha vang ahipoi. Ahile bu jong hi bu konga um le boi lou. Tui a hi kine. Bu mal hijongle, bu hi cheh cheh jongle, tui bel sunga khu ana kilet jeng jongle, kine lou ahi, kikida ahi. Ahi chu aumna ding mun hilou. Abu hi cheh cheh jongle aumna dihlou teng kidah soh ahi. Sam luchanga um le mi ajep, mai ajep, mi asem hoi vanga, bula um le mi akinahsah ahi. Insung kitup te hi kinahna lhom jep ve. Numei kitupna insunga chu thil hi aumna ding kitoh chet chet a um a ahile thil hol jong bai chu. Kong jong aumna um a, chem jong aumna um a, von jong aumna um a ahile hol nom intin. I hol le kimu chet chet. Numei kitup lou le mi kitup lou te chu kina nom u. Ahi chu ipi ham itile thil kihol mo jing thei. Insung khat na hin, anu hin, chem amangin aman jou phat na hi numei kitup lou ahi jeh chun, athetna chun thet talouvin kangthon noiya aga asep dun in ahi. Apau hin aman nom phat na chem kikoina gavet le um talou. Ahol le mu lou phat in ajinu henga achen, chem hoiya um ahita, atile, aloinu jong chun, ajo a kaman hi a hoiya um ahi bata tile, kina hon lou ti hi a. Numei jong hi abol hah tah tah um ahi chu. Hou thei, be thei lou, asasa vah lele. Chem chu hoiya um ahita, atile, ajinun, ajipa chu ave, ave, ipi ti asei em tile, ka o hile ka ngong a hi kilah tang, kilah tang ata, tilap lama um le ajipan alhol le. Chem jeh a kinah lou hon um. Chuche ipi ham itile chem chu akikoinan um le kina hon lou ding. Aumna a um lou jeh a chu nupa akinahsah ahi. Hitobanga chu Pathen in keiya um un ati. Mihem jong hi i um louna dia i um teng boina um ahi. Tunia hi minu jong aumna dinga um a, mipa jong aumna dia um a, nungah gollhang jong aumna dinga um a, Pathen in mihem hi aumna ding mun khat agon ahin, hiche muna chu aum teng ahile boina um lou ahi. Upa khat chu phat jousen nungah khat toh kivop hen lang. Gari atoldoh sel a nunga nungah khat tou jing hen lang. Hotel a tou jongle komin nungah khat um jing hen lang. Kangpokpi a che jongle nungah khat ana um jing le a insung boi ding ahi. Ajeh chu aumpi dihlou ahi. Akijoppi dihlou ahi. Hijeh chun tunia hi boi louna ding pen chu ipi ham itile, tujan phat na hi Pathen in keiya um un ati chu. Keima lengpi gui kahi, keiya um leu chun naga diu ahi. Tunia hi ibonchauva, i insung ding, iji a ding hen lang, icha a ding hen lang, inu ipa a ding hen lang, koi a ding hijongle, ga iso uva, Pathen a dinga jong ga tamtah isodoh theina diuva hi, ipi poimo ham iti ahile, Pathen a i um hi, hi ding poimo. Pathen toh i kijopna i lhaso lou ding hi poimo pen. Tujan phat na hin nu le pa, chuteng le nungah gollhang te ho. Lekha sun pa khat in, a headline a hin hitin asun in ahi. Ipi jeh a ipi ham khat hi um a ham, atin. Igel le nuijat um tah chu ahi. Ipi jeh a hi ipi ham khat um ham tin question mark akoi in ahi. Anoi chu kasim suh ahile, adonbutna chun, ipi jeh a ipi ham khat um ham itile, ipi ham khat um chun aumsa Pathen aphondoh na dinga ipi ham khat um ahi, ati. Ibola nisa um ham, ibola lhathah um ham, ibola ahsi um ham, nisa henga khun kidong hen lang nisa, ibola nang na um ham tin kidong le. Ahiloule van ho henga khun nang ibola na um ham tin kidong le, Sam 19 a eidonbut inte kati. Sam 19 chang 1 in, van mun jousen Pathen loupi aphongin, van thamjol in Pathen khutsoh ahi aseidoh e. O, kei hi, eiumsah khat aum e, kachama um vang kahipoi, ama chu Pathen ahi. Ama vanga kei sah kahin, ama vanga vah kapeh thei u ahin, ama vanga naho dia sat kapeh thei ahi, ati ding ahi. Tuni hin Pathen thilsem jouse hi iven ahile, Pathen asempa in akoina muna aum cheh in, asem lona chun tuni chan geiya, nisa jong akisem lona bangin tuni chan geiya aum jingin ahi. Lha jong Pathen sem bangin aum jingin ahi. Tuni hin nang le kei Pathen sem banga i um na em? Pathen in ama oma beh a, ama a um a, ama toh kijop a, ama a dinga ga ding le ama loupina phong dinga Pathen in eisem ahin. Ahile nang le kei a kona hi min Pathen amudoh a, nang le kei a kona hi, o, ama khu Pathen chanu ahi, ama khu Pathen chapa ahi ti hi, nanga kona hi Pathen hi min amudoh ding, aseidoh ding pa hi, tujan a hi Pathen in igadoh diu pa hi adei jeh a, kei a beh in, kei a um in, ati. Nungah gol nangho jong, na nungah hinkhoa nanga kona Pathen akiphon ding, na gollhang hinkhoa Pathen akiphon ding, i natohna uva, i hinkho uva hi Pathen akiphondoh ding hi, tunia hi i hinkho uva Pathen in adei pentah gaso chu hi ahi. I ga theilou nau hi ipi jeh hinte ti ve. Ibola lhagao hinkhoa hi gadoh theilouva kitem den ahi dem? I penthahna i sei le la kum sot tah ahita. Lhagao hinkhoa sangpipi kipha hita le kilom. Ahivanga eia kona Pathen gadoh theilou, lhagao hinkhoa gadoh theilou, ipi jeh hinte ti ve. Mi i ngoh diham, ole Pathen i ngoh diham, koi i ngoh diham? Sopi u le naote ho, tujan a hi kum thah ahi toh kilhon a i kikhol diu Pathen in adei in. Kasei kha hijongle kahin velse hitante. Upa khat in aloinu hi nangong ahisah in, khu ajapoi, ahouhah behseh in, ol le kang a hou la ja thei poi atin, doctor la agache in, aloinu nangong khojahna ding hi lou agathum in ahi. Doctor pan ama hin pui le hela iti lou kipe diham, ati le. Ahipoi, doctor ama hung ngaipoi. Lou chu nangong ahile, nang nahet jeng diham tia kahung ahi, ati. Doctor pan naloinu chu ichan a ngong ham nahet nam, ati le. Hiche vang chu kasei thei jeh poi. Ahile khatvei nahung phat kit ngai in, naloinu hi ichan a nangong ham ti hin hechen in. Chen lang, gate naphah teng le khatvei ga kouvin ati. Ajah louva ahile che kit in lang kotbul in kou kit in. Ajah deh lou le chen lang abil koma khun ga peng in ati. Hiteng le chun kaloinu hi ichan a nangong ham ti chu hin hetan natin loupi ji khat um tante. Ama jong in lam akilen, gate aphah in aloinu chu aga kou le, mang jeng. Ahung kit in kotbul aphah in, kotbul in akou kit le, hoi kiti mong mong chu umlou, jalou. Ama jong alut in, iti lom lom a jong nangong nahi jata, abil koma khu ha kouva akou le aloinun, hoi, hoi, ijat vei kahou diham, hoi, ati. Gate na kou a pat a chu hou ahitai. Ahile koi Johan na ngong. Gate apha hin kou a pat a aloinu hin hoi ati hita. Ka loinu na ngong ahi ta, adamna ding lou hol a chepa, ama joh na ngong nahi chu. Tujan phat na hi, lhagao hinkho ibola kaga thei lou hite. Ibola keiya kona hi, lhagao lama ga kaso thei lou ahidem ti hi, ilungdon kha ahile, thil dang ngailou, ikijopna dihlou ding. Pakai Jesun keiya na um le naga ti ahi. Keiya umlou vang koimacha aga ngaipoi. Aga lou ho chu meilhum sunga lehlut ji tauve. Tujan phat na hi Pathen toh ikijopna pa adih a, ama toh kilhakang louva ikijop jing na le, alou theilou eima a kona hi ga um teitei. Hiche na dinga chu Pakai Jesun keiya umun ati ahi. Tulai a hin igamsung u hi lungdon umtah chu lhagao hinkho a pengthah lou kium talou. Eiho kom jong hi pengthah lou kihol lou um hih inte kati. Iti ham a jong chu koiham khat ahungin pengthah lou hon khut tungin atile atung ding umpouve. Ibonchauva hi pengthah ihiu tile kilom. Ahivangin tuni jan phat hin Pakai Jesun igau hi iphung noi uva hung hol hen lang hile, Pakai a dinga koi koi hi gaso ihi ti ve. Igau hi lo thei ijat aum te. Ichan a igau aum tadem. Tujan a hi ikikhol te. Tulai hi camp bol a iche a le mi tamtah hi pengthah lou um talou. Gaso la umlou, kikhel la umlou, kilamdang la umlou. Hia upa khat, upa camp a ache. Achaini hin mi bol kha, luhel khat aga bol in. Speaker ho koma aga che in, speaker pan ipi boina nanei ham atile, Oi pu, kei vang hi pengthah chu kahi tan. Ka ngaichat lentah khat um a ahile kahung e. Ipi ham na ngaichat seiyin atile, Oi pu, ka ngaichat chu ahile, pengthahna certificate neipe thei dem? Speaker pan pengthahna certificate ti dan chu atile, nasem ji uvem kati ahi. Keihon pengthahna certificate kasem hih uvin pe jong kape kha hih uve atile, as neipe thei leu chun kati nama e. Ipi din ati ham, ka inkoten itahsan thei mong mong hih uve, kavetsah ding ahi. A certificate aso nom hita. Ajeh chu a inkoten tahsan ngailou. Ipi jeh ka pengthah e tia, ahinkho a kikhelna la umlou. Aneh ngai ngai ne, abol ngai ngai bol. Hinkho lui le hinkho thah a kilamdanna jong umlou. Pengthah lou ho toh kilamdanna jong umlou. Ga kiti mong mong insunga jong gaso neilou. Tujan phat na hi, i insung, i houbung sung le i Pathen a dinga, ga phatah ihina dinga hi, Pathen toh i kijopna hi, ana gamlat tah jongle Pathen heng nai kit utin. Pathen toh i kijopna pa hi, adet talou le kum thah ahi bangin sudet kit utin. Pathen in kum 2026 eipeh u tuni mama. Tuni nikho ache chai kah ahi. Kum 2026 ma ibol diuva kadei khat in seiyin kating, kathu kan chai ding ahi. Kum 2000 kum a, Vokotphai mun a camp kapangin youth camp a. Ni thum ahin kapengthah pon ahi. Ajeh chu ipi ham itile, kapengthah ding hahsa ahi. Ibola kanja chep toh camp pan kakop jiuvin. Class kon teng le toilet na kache uvin kanja kaga chep u le. Speaker pa hung din le thum thum a kamu jiu ahi. Hoiche pen kho tah pa ham kihe thei lou ahi jeh chun. A speaker pa jong thum a mu ho chun athu chu iti kihet thei diam. Ipi asei ham jong kihe thei lou. Ami jong kimu chen thei lou ahi jeh chun kapengthah thei pouvin. Camp kichai tan kapengthah tapon ahi. Thingnoiya thanom, thingnoiya lunglut kahi jeh a chu, Vokotphai gal a hi, Saljang a hi, thingnoi mai hi. Kajol khat aumin, hiche kajolpa hi toh kingailut tah a, kakho uva ahung ti ngai le kilhon le le a, abang le meithal eichoisah in kakivop ji uve ahi. Ahile, hiche camp a hi kapenthah louva ahile, thingnoiya lut ding. Kapenthah jongle in kache lou ding, kapenthah lou jongle in kache lou ding, kathulhuhna chu. Kapenthah khat na ahile in kache deh lou ding, kapenthah louva ahi jongle in che deh lou ding. Camp kichai tan, kapengthah pon ahi. Mi kikhen nungin jan khangkim langin pung 10 langin kachang a ho insunga kagalut in, Pathen kagabon in taona kagamang in ahi. Tao them vanga pengthah ding hile, evangelist hekai in Pathen ikimu lou ding ahi. O Pakai, chonse kahe kati le, kasei ding jouse kichai in, adang sei ding kahe tapon. Chomkhat jou teng, O Pakai, chonse kahe kati kit le, kaloi ho chun, O Pakai, chonse kahe tiu le kap thei u ahin. Kei chu, O Pakai, chonse kahe kati chan chun katah cheh cheh. Hijongle, kapengthah lou le jing nikho teng kaboi ding ahi phat a chun Pathen kabon in, phat chomkhat set kakhongai in, pulpit mai a chun kalum in Pathen kabon in ahile, Pathen kalhangai mong mong, Pathen eihet jeh ahi. Jan pung 1 na Pathen houpina kachan a, pung 1 na kapengthah hi, kho avah phat a, be ding akijel tauvin, in che phat nita. Pathen henga kakilhanna chu, Pakai, kapengthah jongle in kajot lou ding, kapengthah lou jongle in kajot lou ding kati ahin, tun kapengthah tan in che deh ponge. Tuni mama hi nana katoh pan ding ahi tin kaloi ho thu kathot in, kanu henga nasei tauvin, evangelist hekai chu apengthah in, ache pai pai tai ti tauvin ta. Kaloi ho thu thot, kapengthah ni Pathen natoh kakipat ni mai. Hiche nia kathulhuhna pa chu ana khongai jep leng, ol la kangin tileng tunia hi namasang uva kadin ding katahsan lou ahi. Hijeh a chu ithulhuhna, ikigel lhahna pa hi hinkho a dinga thupi ahi jeh chun, kum 2026 hi iti naman ding ham ti hi, tujan a nakigel lhahna, nathulhuhna hi kingam ding ahi jeh in, lhagao hinkho a kal khat kal ni beh song be dinga hi, kum 2026 ma hi, Pathen a dinga jong gaso be a, kalsang set be dinga hi, ikigot cheh diu ahi ti tujan a Pakai mina ikitem nau ahi. Pathen in eiho jouse a dingin athu eimalsom peh u hen, kakipah e.